Nell'annunciare le squadre in campo, partiamo dagli ospiti che accogliamo con un bel applauso, Pallacanestro Nervesa. Numero 4, Domenico Forligo. Numero 5, Alessandro Polo. Numero 6, Mattia Marcon. Numero 7, Nicolò Cisca. Numero 8, Mauro Lovadina. Numero 9, Alessandro Schiavon. Numero 10, Nathan Bolzonello. Numero 14, Massimiliano Favero. Numero 16, Sebastiano Danieli. Numero 18, Enrico Carretta. Numero 20, Riccardo Fava. Numero 21, Matteo Callegari. Capitano Alessandro Polo. Il coach Alberto Zanotto. Gli arbitri dell'incontro sono i signori Parisi di Padova e Zanetti di Este. Un benvenuto e un applauso anche a loro. Basket Union Vigonza! Con il numero 57, Federico Cassaro! Con il numero 58, Edoardo Sarto! Con il numero 59, Gianluca Levorato! Con il numero 60, Riccardo Cazzaro! Con il numero 77, Tommaso Krivicic! Con il numero 80, Cristian Verzotto! Con il numero 81, Eric Mazzaro! Con il numero 83, Alberto Carocher! Con il numero 84, Simone Lazzarini, il capitano! Con il numero 85, Alessandro Barbato. Con il numero 86, Gianluca Compagnin. E con il numero 87, Eugenio Cassol. Coach il signor Alberto Cappellato. Amici sportivi, buon divertimento e invochiamo un tifo corretto. Ricordiamoci che abbiamo tanti ragazzini, tanti bambini, quindi mi raccomando, attenzione a come tifiamo e soprattutto alle parole che usiamo. Buona partita, buono sport qui a Vigonza a tutti. Vai, difesa! Giove! Vai, taglia fuori, dai! Subito! Dai, Paolo, dai! Dai, Cesare! Dai, Cesare! Dai, adesso, quattro! Difesa! Alza la paletta, Yoko! Alzala! Dai, Ciano! Dai, dai! Bravo, alzala! Alzala! Non devi fare altro! Dai, Ale, dai, Ale! Protagonista! Non è un'offesa!